Lam pai a Sia Tun Zam pa kiang hawh suk ni na kamtam mahmah. Kamtam ai le Cimphawn pai veu, pai suk le lai ci pai suk ka hawh le. Amah lupna pian a lum e. Gangthang nang bangci hopih ding ci, tua hopih ding bel a hun zui ni kiho mawk ke ci. Tung suk ta ngei. Hei, Pa Pum, na mi a mau ci, zen amah lupna pek pian a lum ai ci. Om, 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 ci zen hong thal thawh pah lian. Ka lai sai. Tum phei lian. Hi na nga lum na tu maw na pa maw kua. Ka ci lai, ka tu, ka tu. Man Sian Hong ci zen va min zong. Man Sian Hong ci lai ve. Man Sian Hong ka tu hi ci. Tua pan a kiho to pah lian. Tua la Pa Pum na khal lai zong, thatang hat zong, kamtam a cih. Nang hi mawk mawk, a tu nong lawmten hawh suk na cih ciang hoi veng in. A Pa Pum hi tak a man nong nupa man tawh kibang sia zong, na zu hoih kei se, vat vat ci put kai cia. Ke, ci lek so ka, ka zi kei hun lai a, a hoih pen sialpi nga ka lei. Ci pah lian ci, kidawng, a cia kidawng hi ta. Tua teng tawh kuai a khat in, suangtum lui a kiatna dong hong ci khat om zaw ka lawmten theihna khat na nei in deh. Tua teng tawh kiong, Pa Pum tua le, na lo hon lai, suangtum lui a kiat cih dan khat za veng aw. Ka ci, e kia, suangtum lui khang, i tai suk a nuai ah, zeu a ke suk, a tawng zeu tu thi the, ci dan a. Lo zau khem pen, Sia Zam pa tui kia hi. Ci hong kizong suk lui pang a didi dada sa lum kei. A tui la kiam pian ta ke la pau za ta. Tua teng tawh kia tawng a tu. Ka lei bang sang kong pi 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 sa sak ci zen. Tua dong gen ni sa nai te. Tua teng tawh a tui hong tawm cia ka kia ka khodak hei ka cia ka ot ngawk le. Lawm teng kituang ka ban ang khai lam tawh vu. Tua ciang a na ciah zo dia mong ci ciah ngap kei man ka cih ciang a, pali bawl in tua tak a puan hong gak ci min tua lu ma kei hong zawng un inn dong ci. Tun cia lupna pek piang sia lu. Tua lum. Tua ciang a khuasung a khempeuh linglawng dungdung dangdang sa kai nuang kidelh suk ta. Tua ciang a Tua ciangah ka mopi in tungpa aw pa cing kap ken bel puan nuai pan thagi ye ci ta. A khitui luang hiam luang lo hiam ciamah la lian ci zan. Ka nau teng tung tua bang ang hi. Tua cia keu hi mawk pet a si hi leng. Ka u ka nau teng a dah taktak hi teng mai mawk ai ta cin keu vok. Tuk kua nei ka hi ei. Ka vok nak gol tuk kua pha. Tua go suk pa. Tua cia keu a vok tuk kua seh bawl vikvek kan ka dol tunga sa sem. A nak kah pen ka mopi nu seh nih pe pah. A zom seh khat le lang seh khat cia. Hawm hawm siang cia. Tua cia keu ngaihsun le. Tua le Pa Pum nang mangte an huan ngam na. Mang sawm ni mang nga samuai thu cia la. An huan la siam ni mang pa long siam ni siam. Mangten. Zawng e bang cia ka ci. Kei cia. Kei ci sang lo. Mangte lungdam a ci na bang ci. Thank you cia. Mangten. Hi nai lo. Bai. God, Pasian, bai khat, khat ka dot dong dong lai, dong God, bai khat hong ci lo. Tua le, Mangten, kawmzawl lang cia le ka ci, Mangten kawmzawl nei kei. Tua ang dong lian. Ci bang teng kidawng to suak hi zen in. Tua kawmkal a en i dot ding lungngai kawm a, pong tuk ciak suak om thei lo cia. I dot ding ngaihsun kawm a i om kal a. Hak dei ka kilai, ka kilai, i hopih memeng in. Ong ci mawk. Tua tak a kei amah kia hi liang ta kai ve. Amah pau mual suam ve ut mawk ai cia. Tua tak a kei kilian. Amah nong neh to ken la neh. Ka maitang bel kinai ngel. Ho cih tak kiho lian. Hi na kamtam ngel mah hi. Kamtam cih tak mah kamtam hi. Thei tham. Ciak cih tak a ciak. Tua hi e. Tu na gam lai veng cih zong hong sa lai ve hi tak a. Tua te tuipi veng cih dan. Hia ngalbual veng. A veng veng a. Tua le, Pa Pum gam lai veng cih pen bang. A deihna, na deihna khat mah zong om hi ai te. Bang a deihna a phi den den. Gam lai te maw. Kam siang, bangmah nei lo teng, sungsi khak teng. Ong ci, ong ci sung ziau a te nih, za luai la lai ve. Bangmah nei lo teng, sungsi gen hak teng ci zen. Tua le tua Zo lama na vam bok, bok gol pipi na gakna koi dan nge le. Hun tong. A bawk bel eite hen bang lo. Amau i tanglawi dana hen uh ei ve. Paihpeh lian. A tawm pen bawk khat gap 100 le gap 50 a hen uh hi ei. Tua pen bawk khat a sim. Ko Kap Thang tawh bawngkai a pai Phuntong ah. Phuntong hi ven. Ka bawng uh la lem pak lo lawng pan kei Tonzang va pai ning ei ci, amah Tonzang pai. Tonzang tua gan poisa pa tawh va kimu ning ci. A kei hausa, ko hausa tena tung, hausa tena tua ni tha cial. Ina vam bawk pua ding la hi. I lo siam ding la hi ta ai ve mau. Lo va nusia ciat vai cia. Kei zong bawmgol pen na khuzu a bawmgol pen pen na kawm uh kei kuan ding cim nga pi ngei ci. Kuan suk tua vial cen nak lam neh suk hi na. Sun sung lo kho ve. I begui dak khong siam to maw. Vam bawk pen buk sunga kiciang in. Sun an zong a huan khat om uh ei amau a thacial dan amau zat dan la hi pan cin. Manta, samphok cih khong na gawi. Vam le be huan, vaimim mah huan uh ina. Sun an nek ding cia an hong mit cia, an ne ta ni ei, an mi ni ngei cia an huan, a tanute uh hi di ei ve. Tua an ne, an nek khite lo tawl khat kho leuleu tua cianga. Ina te bel, khau vawh i cih tua khau tawh kiphen kan zo kua lam, na pai le khau tawh kan kei uh ei ve. Tu dong kikal lai ahi. A zu bel te ve, hi tan tan te. Hi cia cia phai te tua kan khau tang tawh kikan, tua khau hual. Gan, he zang lai. Tua te nia, khat khai, khat te pa dia koi uh ei ve. Hi na, tua a khaih pen, vai tun takte, i nidang thacial dan hi pai ve. A hat pen pen, hai golpi khat a tua pe masa uh. Tua khit takte, a nuai a te, a nuai sinsin a, hong koih mawk uh. Hin, tua lo pana, nitak nai 2 le lang hong sa te, cia ni ei van tu diang ei hong cin tek pan. Kan tek pau dong. A hat lamin a yang, Pau Pu tawh, a hat taktak El Lian Khup tawh. Khat, Lian Lam Mang tawh thum amau. Kei tawh li a suang liai ve. Tua teng a hat penpen ten. El Lian Khup in bawk thum, Pau Pu in bawk thum. Lian Lam Mang bawk thum mah. Ken bawk nga guang. Bawk nga ka guan le lawm ten, ei, bawk nga pu zo vet kei teng ci lian uh. Puak zawh lo ci mawk dan ci, ka dom le bel kang vet lo mawk ai. Dom zo lo. A ka dom zawh lo pen pu zo hi limlim ken bel. Tua in tua bawk nga ka guan tak cia inntek pan. Thang no maw, hih zah mawk piang kei, bawk thum val pua ken, ci kei mawk na tha zong gol kei. Hih bawk thum pua nin zong na tha kong etteh, kituak kei ung ci kei mawk. A, nga ting ci lian. Bawk khat hong la khia uh, bawk li kei a. En le khupte tua Pau Pu ten bawk thum pai a guang uh ai ve. Pua to pah lian, ken bawk li pua. Puak cianga inn tun ci ni, damdam a pai to hi thet kai ciang ua. Inn tun takte Zo zu. Ha yeng galkap ha yeng nidang a golpite. Tuate khat zu tak cil lian kei hong pe pah lian uh. Eh, a thua bel. Tua Pau Pute, El Lian Khupte, ei tung pek ai ve. Amau van masa di ai ve. A yang, a van puak pen kei a tam pen ai cia, kei hong masak mawk uh ai ve. Tuate zong, eh, hote lo. Amau Zote bel kamsiam, i u a hiang U Thang hong ci pawlte uh i se leuleu ei Zote. Nak kamsiam mahmah uh. U Lian Thang ding, U Lian Thang ding, ama bawk li ko bawk thum bek. Ci kei pau. Tua dawndawn khit takte banban a hawm suk. Tua khit cianga a Phuntong ten kei koihna khat ang koih ta uh ai ve. El Lian Khupte tua Pau Pute zong a mi muan mahmah uh hi hi na, a khang lui ngei na hi di ai ve. Kitawng kilai lian mi lang. Kei bangbang thumin El Lian Khup zong zo lo ding kai ve ua. Amah galkap sua bok sing sin lai maw. A tha gol cih taka gol. A tawlam zawng pian a ak bang bel gol cih taka gol ai ve kilakin. Zong a khua sungah hat mai a cia a gen uh El Lian Khup pen. El Lian Khup te khong tua nungsang hong kihta na hi mawk a, a kilai ding le hong kihta uh na hi mawk a khang lui lungsim pai. Kilai le bel zo ngei lo ding ve thu a. A yang a van puak pan hong muh tak ciang a hih pan kei sanga tamzaw pua cih mawk pen hat mahmah tun hi mawk aih teh cih khat amau koih. Tua khit cianga Kap Thang tawh Bawng zong a ka pai kik khat uh. Amau zu huan an uh. In zu huan ai cia. Ni la sat cih taka sa. Tua, El Lian Khup in nu ci hoi. Ya, na na min le thawl khat hong la deuh. Kau Thang tegel. Thawl khat lup nuam in ci. Amau huan sa. Ni la sa tua zu hang thawl khat ka nek uh. Kam nuam ta tua cia Kap Thang. Eh, U Khup in ang lup maw? Hei, kong lup hi, ka lungdam, ken zong thawl khat hong lup ding ci, Kap Than thawl khat lei leuleu, ne. Amau gen, thawl khat hong sia i cia, ken ka sik loh ding la, i lungnuam lo i cia ci, ko thawl khat. Mi thum thawl thum, a lang khauhsak lai. Zoten bel khauh mahmah ci, tua bel ciasak mahmah ding ci sesen in. A cia takin hong bawl in ci. Tua hi. Tua cianga ka nek khit uh teh Kap Thang in ka lawmpa phin hi mawk. U Hu Paw nang pen bangzah dan a gol hang maw? Mi a gol khen tawh hat khol ken. Kisa leng zong u ding ci ka lawmpa bel zu kham nak le mi phin nuam mi pah mawk ahih cianga. U Hu pen len Hu pen Kap Thang aw, maw ham sin. Nang bangbang nga hong ging sing. Hong ging sing a cih teng kihta vet keng. Hong ging ing, hong kihta. Hi zia. Hong ging sing ci lian. Kap Thang, a gen mahmah ko. Kimawl ding la he dah ni, kimawl ni. Ka taklam pa lo ka veilam guak, kisawk ding, ci maw. Tua cih teh Lian Khup in ut mah na hi le kimawl mah ni ahi le ci lian. A puante nong suahkhia. Ka taklam pa lo ding kei, nang na khut nih. Kei ka veilam bek, kisawk mah ni le U Kap Thang aw. Kap Thang ban a man khai hi lian. Naupang khai a khai hi ve. Tua mawk kitawng in zawh theih ding thu ahi lo pai ve. A ban a man lei tawh kimatsak lo khai phei in tua lung khai phei ve. Tua cia lawmpan, Lian Khup in a puante hi a khut a vial lian maw. Hong tum phei in ci ci ni. Ka taklam hong zang lo ding in ci kei lo, an tek pan maw. A khut in kikoih de. Tua tawh kingim lian cia kei hong inn lim a kei tua a bang zia in en phot e kei hong leng phei lian. Lian Khup luzang le Kap Thang a man. No naupang kisa maw. Khal mul silsel bek tha bek kang ding hi ta hi kisa ni kimawl ni na ci uh. Naupang kisa maw. He? A zutang len dot kai cia. Nong kitam pasal na lu tak kham ding. Nek tam zon ni maw ka ci le. Lian Khup. U Thang. Nek siu, nek siu kitam pai ni, kitam pai ni. U Thang khawl pai lian ni nge. Kila. Khawl lian, Lian Khup. Lau lian. He, Kap Thang in om kei le ci bel thuak ngel ni kai ve sa sa ka lawmpan maw. Nak thuak mahmah ding ci len. Ci hi na. A tua pen ka cih cianga. Lian Khup in pen. U Lian Thang maw pen vam bawk li puak ken bawk thum lel a. A man bawk li khop lo baih ciang. Zo ngei kei ning. Ci ci ahi ve a khuapite kiangah. Tua dan hi na. Na pen tua dan ahi ve. I kimuanna khat. A cih tak ahi lo a phi khat a muhna khat uh. Tua khit ciangah, tua den a zu sa gen e. Lian a mangten, ka hawh pheu le, zusa khat vam hong khiakhia e. Ai zusa ko mawk ve ua, no vam khiakhia. Bang a mang ni nai ua kha ci le lian a man. Maw ham sia U Thang. Ka vengte zawh ngeu tolpi nih hong pei. A pi nih mah hong pei. Man zo sia hi. Hi zawh, hi zusa tol mawh pen mah, matha mahmah a khu ci lian. A kua tai a, a tai nang lian lo, hi zusa tol man zo lo ci mahmah lian maw. Ka cih le lian a man. Na man zawh le kakpi khat ah go pai lian ding ci mawk ahi ve. Zu thawl thum kakpi gawh lian ding ci. Kua tai ding ka cih lian leh. Hiang pei ding hi, hi takah ka bang tungah ci lian. Kap Thang kiangah, hia zu sang nawh lian lo ci. Kei kongkhak tung hi bangah, kongkhak nuai ding lian. A kawm zawl hi bangah hi leh, kongkhak tung tan pawl ahi ciangah. A zu sa hi pan ang delh phei ding ta. Kei hian a ding zia ve. Lawmpan buh mun phiah tawh hol a cia bam bawk a hol phei le a zu sa. Vil kawm zawl a ka hiah, ong leng lian, kiu kua, vit, ong kita ve kei phek man lian. Ka khut a tawi na mu hia. Ka lah lian le ka mawh aw mawh son ci kai. Zote. A khel men pa mah. Khiti bet mah. Mawh son. Zawh ngeu tolpi tham man lo. Nang tham thei maw. Mawh peuhmah a, U Lian Thang mawh pen. Ging ngei hi lian ta. Na go, na zu lu. Go pai ding ci lian. A gawh suap tak te keng ci tak a la. Ka ci tangtang ta zaw la. Kei oi sam lo ka. Ci maw ve. Ma go sam do. Zong tu ciang na neih sa mah zong. A kheng a val a kong neksak hi ta den kisuan nam kei. Nang i zu sa man zo lo den ong up mawh mahmah mawk. Ken zu sa limlim a kua ka tawh teng khut ngei lo. Ong zuai khe lian man ziauziau, man ziauziau tua hiang ka cih lian le. Ong um lian in. U Kap Thang mawh pen kitawng lian dih leng. Khatvei ei tham, ong tham phei man ken nga vei tham man dih hi. Ayang, ken khatvei nang kong tham phei leh nang 10 vei ong tham man ni teh. A cia, ong su man ni teh ci ta. Hi zenin, tua khit cianga, a zu bel ong lu thawl thum, tua ne, a gosak lo. Tua khit ciang Kawlbem pai leuleu ka sungte na Thanghaute na zusa bel a vak ziahziah hi ve. Zusa teng go mang ve ua ka ci leh a Pu Kap Kham Za Kap zong a pai ta bai cia Pu Kap le ngei tak pa ka gangthang zusa mat siam mahmah ci zen. Man le ai mah a bel na dei ua na khawi ai le na tu kha ci ven tua i kei le bel a vek a ken sik lum di ven ka cih le. Tua ka paupau le ong pai den ia khin ua ong tuak sukin a tui ta ua kan sukin inn li mang tan tua singkuang pi nuai a khat ong lut lian. Hia va nawh pah di ua le ci lian a tai na mu deudeu kai cia kiong tua tui tau kong gei a kiziau amah a kiu koi ban kuin phei kikin singkuangpi kikoih. Kapin zong a pu ciang khut tawh tha khat thuah deihtaka taisak ni mansak mang lo di cih pen Kham Za Kap lungsim i tai cianga singkuangpi nuai a ciang khut gongpi hong hawlh phei vit singkuang kal lei tuan ve zusa ziau hong le phei pawh tai tek man lian tawi ziau. Ka taklam pah nai lo hi zen ai vei vei lam. Tua si tak ciang a keu pu ci keu hi ven. That ni kei a khah kik ni in ka ci. Ka do ka do cian keu mei khah pok den na kizen lian kisat cian. Tua si tak de khat khat ciang pai leuleu tuak suk sung pian hun leuleu. Dei a vei lam ven maw taklam lak ni ngei ci leuleu amah amah ka na ta kizai a ni zai lak kul. Ong le hawr phei leuleu. Ong le phei. Man su leuleu cik kilh lian. Pu ci ni leuleu vei ho. Dente a hiat tua vap zon tua tai phei suak vap zon tu ci ne a di kam tua tai phei khat. Hiat kiu a tai cia. Ong le no leuleu oi ci tu pha pha to te ding leuleu. Ong le no zau. Man leuleu ho. Tua ni tak a kua man kai ve. A zing cia Pu Cin zong lamdang sa Do Khum kiangah ka gangthang uh zusa mat siam dan. Zan ni tak kua man a cil Do Khum bang ci mat cia bang ci hawl bang ci hawl. Kha suah lo a ci cia Do Khum tua en diang pai suk. Hong pai suk ina. Zong a bei vial mah tua ni tak khat bekbek hong pai hi zen ai ve tua. A tui muk tuang sang pai. A pai na la sang lo kei. Nong hawl theih uh le hong hawl di bo le hia ci kei hong kah to vetin tua tungah om. Hong leh delh leuleu tua man leuleu. Sual ven na suk pah kai cia. Do Khum bangin bel zan a Pu Cin kua man a cih cia Do Khum um pha lo tua ka man ziau tak Do Khum in za om le zong za man in teh ci ziau amau sak lam ten thu a te um ziau maw. Cin mat khial bel om lo hi leuleu. Ci dan in a mat dan khat zong om. Tuate zusa khoi mat na ka na ka le tu leng pet di se ai ve. Kilh ziau pah ding kilh pongpong cite mek ngak mek ziau ding hong pet nawn lo dian. Na tang lo nuam man la bang buang len veve nei uh le hong pet ziau ding. Ci dan hi. Na sang nak leng pet thei ngei kei. Bena gen sak khin uh tu dia a khum khum huai ve. Tua zong gol het loi la tua i mah bel la tu a ko. Zin tung a pa ma khoneu khat a mai ve. Tua ka sungpa kap ka cih tawh van zuak phei. Amah bel ngian ta kong sem ni nai cia. Gangthang aw hia nuai sia zuak khin ning in. Hi lo. Hia tung sia zuak khin ning in hi nuai teng zuak ning ci. En theihna ai lo va um kha. Kei lam kha tuak suk ka zuak kei le amah zuak na sang hong paisak i mawk ai ve. Amah zuak nai lo na teng na nawk lian. Tua teng tawh khuakhung a makai cia lam gal lu di ven. Gangthang aw cia awng kei bang a ka ci le. Amah cia lian amah sang tawm neu deuh pian khat. A ban a len kei ai ve. Na ngak kong ci kei maw. A bang maw de ci kei ong ngak lo pha maw. Ka ngak leng tung suk ta. A tua pa zu ne a zu lak lawh zong hi ding sum na ngen. Ka lawmpa kiangah 50 pian ka zu nek lak lawh ing. Kinawn cinah ngawh hih zel ai ve. Lawmpa la meidawi aih cianga lau hi mawk. Kei ciang tun suk in kei cianga ngen diang sawl hi mawk ai ka lawmpa. Hia hia ka lawmpa ni sum na ci tuang zui suk hi ta. Tua cia thianpa 50 theuh min pe mai rawh. Zu ka ina ka lak lawh lutuk buai thak 50 theuh min pe rawh. Min ci. Vawiin chu engmah kan that lo a, pawisa kan nei lo ka ci. Neih loh kan sawi lo a, kan dil a ci den. Nang dil a, dil kei a ci khat tawh kai le ka ngawng ang len suk vat vial ai ve. Gol kei e, ai le lau khat kei ong ngawng kawi lian. 50 theuh ci kei maw. Poisa kan nei lo ci la tawlgak thuah pa kiang khai to pa. Ka khai to le. Lawmpan a ka ding bel na gak ngam lo i ca na nop ne suak ai ve kio a ngawng a man pen la hopi kawm kawm pai hi gak tektek e. Zun tektek. Tawm ka dom na teng bang le kiphiat kei ven. Tua cia ka khah le a kap hi leuleu kap ne zen le kap la kin la lan kei ne ngam lo bai toto. Tua teng tawh ka lawmpa ci pah bang keng kawk pah pai de de keng kawk te kei kiang pai keng bel kawi bawl e. Ngawng ta gak lianlian ken bel. Tua cianga Tedim te van duak khan mang pai suk leuleu tuan nai mah khai ai ve mang pai suk. Ka lawm ba he Tuithang te Tedim a min ci ve aw. Hin tua pa pai suk cianga ka lawm pan ei ken pa hei poisa a ngah lutuk thil a thal thei poisa a hausa lutuk a cih lian cia kei hong amah khah leuleu tongto tua van duak pa pai suk lian a nai laksak ziau. Lan tua ko paisan to lele a mual kiu koi sa tun tang tu bang kiciam ci kai cia tu le. Lui koi a kitang lai lian uh a tua kong hih pa tua a van zuak pa a van zuak pa bel gol zaw tham ve aw. Zong nak zawh mahmah dik a duh a tua a zukham pan boi leitang sam na kei. A golpa nuai lum pangpang tei mawk hi mahmah lo. Tua teng tawh vaikuante nupi thum le pasal ning ciah to tua ten phelh lian. A phelh ciah ko la paisan to pah. Hot kei thei dan la hi lo. Amah la inn nawl deuh khat ai cianga ko paisuak ka zinu tung. Ka zinu ka tungte ko nung a mang tung to pah e. A kiu khong zul ngop kei ven. Naute i kituak tuang zui to pan. Na nai teng ve nang kisai kei hong pe nawn kei ning ci. Hi nai kia hi ka ci pau kei hong vua ning ci. Nang vuaksan ta kei ning ka ci leng he. Ka kilai uh le lel ci tak lel mawk kai ve ci mawk. Thuman bel gen sa ngel ing. Tuate midang khat a kiphat ngam khat hi. No tawh kikhen khit tek kilai zen zen ve zul mang. Na kim phak zen lel san keng a ci zong mi om diai ve thua a ko bel le kai ve ua lel ci tak ma lel pen. Zo vet kei mawk in hat taktak. Neu na pi nong phul lala le ong kuai kei tung mawk e nai keng ci maw. Hi zen. Mang kong khakna koi dan hi gupna thu na gen. Tualpi san a ciakciak. Ute naute aw, Tungzang khua pen van mi siangtho kilai le vantung gam tung taktak ding tawm ute khat hi le. Ka dia papi bawl khat pen pathang nang zong tung kei ni te ci ta bang nong kawk ke. Hi lo ve. Tuna gan hong tai khat kiman guk he zel ko gan hi kei ci zel zuau mi tam lo cin. Amah Pasian thuman thutak a citakte tua thukhen nang nei dih ven. Ko Tuan Thang in ah Viven mi siangtho kila ding. Tua nihte ni duh lah banga i gamtat nang kilak ding. Hia nihte mu nuam kei nuam hi ngei a ci kibang dana nihte bang a thu i theihpih lo banga mi siangtho kila ding lo. Piangthak tham piangthak bek lo. Sepna tawh upna lak ding. La phuak ten cin la zong lo thu taktak i cih tuate hi. Tuna gupna ngah i itna nei a piangthak mite in hehpihna zong nei hi. Tuna kei sa cian i len ni tumi len na mu hia. Hi pen Pa Thang pen ciakciak a en pau zong za za nop sa ngangai. Pa Thang khan i ngei khuakhung ciang a kimi ong ong deuh ua. Tuang kha pa bang hang gupna ngah kei ni tek cihcih zong kul lo. Piangthak mi khat cih pen ken a tel pah ci na. Tua i itna nei i man hang khat ngam cih mawk pen Pasian thu um mi khat i pah i itna nei cih pen sepna tawh upna lak i cih tua hi. Ong kha lian om lo. Pa Lian Thang le Tuang kha pa, pa Za Dia Mang di ang e ka ci le. Pa Mung Mang Mun, kei kha pa Mang e. Ja. Ang tai, na pang no kha kha pan ling ven. Nang tawh pa Za Dia Mang khawm tawntung di ang. A lim mi siangtho kila. Kei kei kila lo nam Za Dia le thu le sakin. Na ngawh tawm khan Jesu na khawl le kithei a phone number tung kem. Ja. Pa puan nong na le nak le nang pen a luai a luai to lo di a le ang len si to di. Hi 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 hi. Hong khasak lian naupang no khat hong Pa Thang va khat hong ci ken la muang pha lo e. A nu a tuang peuh in tangtang kei peuh le cin ci den hong taipih dih lel ziau. Hi den. Ka sawt lama Sia Tha Mung a ni sai kial na gen koi dan ni a ti lo. Ka min gen gen. Sia Tha Mung a sai kial tua. Tua lai sai kial a baih dek lo hi ei huai. Sawt maw? Sawt e. Ko bang. pawlpi khat kha pet kei a kihanciam ding. Sia Thang Mung cycle ding pen kikumkum ama. Upa teng kikum. Guai a Sia Thang Mung cycle ding pen i leisak vat kei leh mihau khat in thu en ding sam ding. Sia Mung hih cycle na zang o. Kia pi nuam pen mi hong om lel ding. Ei tu le pawlpi khat in Sia Thang Mung cycle ding buaipih ci mawk. I sum zong om le laih teh kamciam bawl ni na ci lian maw. Kamciam bawl leng tua tawh kizun tak ni ci, tua tawh vaihawm. Nipi ni lak ciang, ni nga ni leng khawm, Sani ni ciang a ka kuangpa chairman ahi ciang a, tu le Sia Thang Mung cycle ding pen kamciam bawl nuam hi teh taito vat ning Kaumang ten ci lian, Kaumang ten taito. U Cing aw, Sia Thang Mung cycle ding kamciam ding hi na. Na hih zawh zah uh. Tua vaihawm ding. Nang pulak ding, tua khit tak teng kipulak ding, kipulak ding, tua salian teng gawm ding. Bang zang tung hiam cih thu ding. Na piak zawh kei phial uh zong nang nong tawm ciam khak leh a dang muanhoihte zong nong tawm gen ding ahih teh no. A hoih khop khat nong ciam kul in teh. Ai ve ci. Tua ciang nipi ni hong tung hi ta. Tua ni zing kei hun uk hi ta kai cia. Mipi zong lok zek kul hi ta ai ve. Tha ngahsak kul hi ta. Ute naute aw, i Topa hoih hi. Tuni zingsang in lusi kamciam. Sia Thang Mung cycle ding kamciam dingte hi hang. Na up na muan ngam zah na ngah ci Topa hi. Na ciam ngam zah hong pia ding Topa hi. Hanciam yang. Ot cih taka hong mipi lo a ciang lok vuangsak nainai phot. Tua khit tak ciang a ding to lian. Cian bang ding phei, laikung le laizang tawh. Na khum lian lian, na khum lian lian. Hei, panpah ding. Tunin Topa lian kituat diang. Sia Thang Mung pen hong pai sung hong pai tawh gamla cycle khat leisak lo leng i deih hun a zong pha den ding ahih teh. Tuna kamciam a bawl ding ta. I pulak zahzah Topa hong kipsak pahpah ding. Topa hong sik ding hi. Tha piak thei tawh a pia. Kau Cing Zangtung a mai cia. U Cing, hong ding to. Sia Thang Mung cycle ding kamciam. Ci lian, hong ding to lian Kau Cing zong. Bangmah Sia Mung a ding pen bangmah om kei sam na ven ahi zongin 30,000 dim khan cing pen kuan. Lawmpa lai khum suk lian. Tua ciangah Zangtung le Zangnuai kidawngsak ding, kidemsak ding ci pah kei zong. Zangnuai cem Pu Cia Thawn zong ai ve upa makaipi. Pu Thawn, Pu Thawn nang kamciam pa ni ding to. Ci le Suan Cing Cio ci ve a zi numei lam a tua ai cia a lawmnu kau phei. Suan Cing Cio ci. Pi Cing ding to bangzah. 50,000 Cin Khua Nawn te. A ti le lawmpa i taka tu. Ka. Tamsa lua hi pah a lawmpan. Tua te lai lawmte thukim. Tua ama te na ma makai den Sani ni sim. Singlamte thungen ai cianga numeite kiang tu le Sia Thang Mung a ding a pep cycle thungen a helkha nuam ang. Bang bang ai ta zongin ah Topa nong lah le hong lah bang bang i um se lo ding pulak ding gen khe ding cia ve. Singlamte kim a numei teng pattah la sakpih makaih lampih tawpna. One, two, five. One, two, five. Lam ta cia lampih ci den. Topa mit tawh na mu thei uh hiam? Topa nong lak ei, lak ei. Cin Khua Nawn tung pan Topa hong lak ei, Sia Thang Mung cycle ding. One, two, five. Kembual, kembual. Cia. Khangno mual an tai to. A vom, a vom. Cia. Kha mit tawh na mu thei uh hiam? Nupi pawl mu thei mah, mu thei mah. Ci lo pha bawi ta. Tua teng ta lam lam. Tua sawl lo tua kamciam bawl kai ciang ua. A tua pen dilai cih takah 50,000 hi na cih mawk cia lawmpan tamsa lo cia. Ka. A tua ka teng kithukim luai cia lai ve. Tua tu sazian la to la to. Dong to tua cia ka sazian teng ka gawm uh te teng sagih val ngah lian. Tua cia ka a sum om sa zak ziau in tua te tua kamciam teng tung kiksak a sazian hei ziau. Ci zen. Pu Cia Thawn mah a nga khu ka paisuk. A nga saitan ding khat nitak meh dia man. A man bel hih nga gil kha ci mawk pen zatui na mai te ci ama sei khu lian a dungsima suak tawm ni mawk ai cia. A gil kui kham lian. A gil kha la khia. A gil bak lawng khat om an nek thih thei cia. Hih a kha le kha meh mawk leng ka nat ka satna khempeuh bei ding hi mate. Ci upna ai ve. Tua teng tawh a nek khop mawk le nek khit tui buh muam tam lo lo dek kep a gilna lian. A gilna ai ciangah kilungzial kei hing tung lemlem sa. A ngasa la gil khua sa inn tun ta. Lawmpa Tedim zato a tai Suan Pau ten. Dei piang in vel. Nek khel khat nei cei ci lian. Tua cia man a nek teng gen, tua pana zatui hi ziau. Zo ziau ci pak ngei. Ong ciah. Ciah tak ciang amah zong lungdam biakinn a pai. Thungen dia. Pulpit ah ci zen mena. Topa kei na ta, ka lungsim suak bang le ka ut uh ta gamta pa hi ing Topa aw. Hih bangah a mawhna thaman a thuak ding mah hi nakpi in hong it in hong vei in Topa. Hoih lua teh, hih thu bang lote Topa vua aw ci a bek kitu. Amah le amah kitu. Vua aw Topa, luai na luai na luai pa. Pa na luai, vua lai ang Topa, vua lai ang. Amah le amah kitu. Amah. Hi zen hi ve aw. A gei ba cing lai nui sa mahmah zong. Gangpau tunen ken a kulong dop a koi dan. Tunen ken a. Paen tunen in thangbu hawh deuh ci den hawh den. Long sek sa ne nei na ka ci nei ve nge. Ngai nge pai ba ci se kei ba. Pai deuh, va ve lo ci, an sung kha lang kuang sua seng phei, hi tan tan tabang tolong bel vai vum a vum phei ba lo lo. Hi le ka bil kituak sa lian ni, lok zelang, numei zun suak te zun thak bang, solo lu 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 lu, solo lu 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 lu, ci tak lian wa ka ti zel, tha na nga luai ta, lok ba ba, solo lu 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 lu, solo lu lu lu, ci tak lian, numei zun suak ngel, nupi, kum 60 bual te zun thak bang lua lua zen ve o, hi mahmah kei na long ngai dan ci kai cat man. Za, za, tha na ngah lua. Tua khit takte kei hong bang cia. Pa en aw, hih na long bel a sum nong puai keng. Deih taktak in a long bel, long hi bang nei lel bel ka si le hang tua keng lian ning, gan dong vawh nuam keng. Kal khat a khat vei ta. Lok zel di koi zel man ka ti. Tang o, tang o, tang o, ci le la la. Long khat hong piai leu leu. Numeite zun thak tak bang e koi ce ci ba ba dan. Lok zel lok, solo lu lu lu, solo lu lu, ci da. Numeite zun thak dang ngel bang ka ci pen thukim luai zen. Pen dang a Temsiak pa a sakol zen bai bang ci. Temsiak pa e. Biakinn kong a pen papa ba ci. Sian pa maw. A sakol zen bang ci. Sakol zing zen ci na le. Hi lo. Kong lak vak. Amah bel a khuh theutheu TB dam het lo. Ciah to in kel ko tun phei lo lo ba na le lian. Nang kong lak na vak vak. Kua nong sam hiam? Bang hong kipia hiam? Na vakvak sang hial taka bemung khawng phut lecin hong gah ding, ken meng bawlsak ding, na gilvah ding. Kong dawng thei na ia ci lai. Tua na let khut in ah hia bemung phut zon tecin na kiciam ngam hiam? Lai Siangtho na nam ngam hiam ci lai. Tua ci takte a lawm nun kha ci lai na. Suahtakna ngah pan ngei tuate ci na maw. Thangno na um a, no bek poi mahmah maw. Cin lo ci ta cing lo hi. I khuaveng Tungzangte guk ding ka kong hong pai tum ei. No teng pai pai. Niang pha nong sim, a nong sim ci ka sap zel le ka zin hong mit phen hong lei phen ci a. Nang mi vak tuak teng na sap ngitnget. Bang pi bang bang di bangmah na nei lo. Hong ci nuam hi mawk ai cia. Hong mit phen hong lei phen. A sampa la khawl hong pai pai pai. Niangpi lawm an pia. A ciah khit takte bang mam lopi khawng mi haisap lo ding ai ve. Hong ci zen hong tai dikdek phamawh kei, Jesu le Khamsian Pau a thuak zo pa hi. Na vawh bangin na at ding hi. Thaman a hawmhawm hi na lawm pan ci suk kai ve. Tua ci suk tuna ken a kuat khat Topa nong lak bang e a. Niangpi bawl ka cih dan ken ka zian nawn lo a, ka tem tata lo. Khai kuman niang phan bawl ci. A ut le lei phen, a ut le mit phen, ken mu nawn lo lel. A kibawl mi teng na kibawl khin ta. Ba de kiban ma ni.